Umat, azul aytmatneɣ, azul yesmatneɣ. Kidneɣ i ḍfan tameddit-a, lmuhim, ad awem-nini calum xawem marra, twari d rexxu, ndur ad ntḥeyya cwayt bi taḥiyyat n wudayen. Lmuhim, calum, azul, ssalam, marra iwem, marra ikent. Nessitim ad tirim mliḥ marra, ijjen ijjen, icten icten. Tbarek Allah, dɣiya iqeɛɛed lfacebook. Irifiyen twarid ca n marrat, xmi tiri tɛellaq semma lmewḍuɛ, mewḍuɛ lɛilm, lmewḍuɛ semma ca n ḥajet ɣas lɛalaqa iga Rrif. Ca n lmewḍuɛ semma dayes lḥasasiya muhimma xas nessiwer, ad as-nser. Yemken qlil ad tawḍeḍ ɣer 1502 minutes, walakin xmi tiri lmewḍuɛ, yeɛni, yetɛellaq semma s umenɣi, s rhem, s tukra, s wawar aɛeffan, irifiyen marra semma tazzren-d ad ferrjen, maɛa l'asaf ccadid. Ṣṣaraḥa semma tanita wa tcarif ca la Rrif la lqaḍiya rrifiya, xmi ɣa tafed semma bnadem arifi itfarruj illa mara din rhem din imenɣan. S winni qqaɣ-awem, inni d-yusin semma bac ad sran Yuba iɛeṣṣeb, itmenɣa, iccat, qqaɣ-awem d abu mcan. Neccin wa d-nusi bu nemneɣ, wa d-nusi bu newwet, wa d-nusi bu nini awar aɛeffan. Nus-d ad nessiwer semma x Rrif, ad nessiwer x lqaḍiya rrifiya. U ca wenni iɛezzun imenɣan d rhem, rubbama ad iṭṭef ad iɣza jjihet n Paris, niɣ jjihet n yinni tmenɣan, neccin qa wa ntmenɣi ca. Lmuhim, tameddit-a, yeɛni, qa-neɣ akid-wem am rebda, aytmatneɣ d yesmatneɣ itfarrujen marra. 1 zi 11 2019. Lmuhim, d ljemɛa, 12:30. Nessitim semma akid-neɣ tesseɛdum rweqt iṣbeḥ yecna. Ɣa-neɣ da rubbama tuɣa ɣari normal, semma di min tuɣa sujdeɣ ijj n rebɛa lmawaḍiɛ fsusen, walakin ad iriɣ mujbar bac tnayen lmawaḍiɛ ad n-jjeɣ i min d-igguɛen, minzi rubbama ɣa-neɣ da ijj lmewḍuɛ semma d istitna'i rubbama law ṣaḥḥa ttaɛbir, niɣ uɣir xas nessiwer. U akid-neɣ irin semma ijj n tnayen n aytmatneɣ niɣ trata, kadalik, tameddit-a akid-neɣ ssiwren. Nessitim semma wa ɣa-ax itiri bu lmuckil ma huwa tiqni bṭabiɛat lḥal. U necc qqaɣ-awem semma, amk ijj n lyaqin, rmexzen, niɣ lhaker n ddula lɛalawiya, wa xaɣ-d-hejmen ca tameddit-a, yeɛni maɣa? Li'anna ɛezzun ad ssnen min ɣa nini, trajan ad yiri umenɣi, trajan ad yiri raddat lfiɛl, trajan ad yiri awar aɛeffan, trajan ad tiri tukra, walakin wa itiri ca manaya. Neccin daiman semma qa-neɣ semma nɣezza nkessi amnus, nkessi rhem irifiyen i daneɣ-d-iɣezzan, daiman wa neqqar bu min wa iḥrin, tɣima, nɛezzu daiman iwdan i x-isɛizzen, i x-itexsen, ad qqimen daiman sɛizzen-aɣ, texsen-aɣ, wa neqqim ɣasen semma deg wuraw-nsen, di lxaḍa-nsen. Lmuhim, bac tawmat, kidi da yemken ijj n tawmat aqa-t di l'admin, nessitim a kiɣ-d-imɛawen ci ḥaja. Ɣir semma ijj n ḥajet, ttaɛaliq, maɛa l'asaf, wa n-twiriɣ ca. Wa ssineɣ ca maɣa wa twiriɣ illa iwdan tgaɛaden-d waha, tanita mas'ala ṭabiɛiya. Lmuhim, ad nebdat, mamec d awem-nniɣ, ad nini semma ad ssiwreɣ g ijj lmewḍuɛ, ad kemmreɣ, ad raḥeɣ ijj lmewḍuɛ wis tnayen. Awani lmewḍuɛ wis tnayen, ataf ad nesgaɛed rebɛaḍ n aytmatneɣ, mamec nniɣ aqa-yen kid-neɣ danita. Lmuhim, lmewḍuɛ, ṣṣaraḥa, nnuqṭa-ya dayes ijj n 10 minutes, niɣ ijj n 4 n tsaɛat. Tuɣa swejdeɣ-t-id imalas niɣ ssimana iɛdan. Maca mamec teẓrim, tuɣa wa ɣa-neɣ bu rweqt aṭas di ssimana iɛdan, minzi tuɣa kid-neɣ tawmat Ayujir. S uyenni wa xas ssiwreɣ ca, jjiɣ-t, nniɣ-as ad t-jjeɣ nhar-a, u twariɣ rubbama weqt munasib xas nessiwer nhar-a. Lmuhim, taneqqiṭ semma basiṭa, ggiɣ-as tawḍiḥ, yeɛni, muxtaṣar wa mufid, niɣ muhim. Normal tuɣa ɣa-neɣ tlata n ttawḍiḥat di imalas, niɣ di simana iɛdan. Tnayen ssiwreɣ xasen, itɣima ijj n ttawḍiḥ, a xas d-kemmreɣ rexxu, yeɛni, ttawḍiḥ fima yatɛallaq bi, yeɛni, nuqṭa n lḥirak. Lmuhim, Ixeṣṣa Irifiyen ad ssnen ijj n ḥajet. Irifiyen wa tqeddisen ḥedd, wa ɛebbden ḥedd, wa teggen rrukuɛ i ḥedd. Irifiyen, ssawarex dax Irifiyen yumnen s Arrif lwaṭani, yumnen s lmecruɛ ssiyasi n Mulay Muḥend. Irifiyen ayina tqeddasen faqaṭ ijj n ḥajet qqaren-as Arrif. Maɣa? Minzi kurci ad iraḥ, kurci ad immet, ad yeqqim Rrif ḥay abadi, ɛemmas ad immet. S uyenni, qqarex belli wa ɣanex bu lmuqeddasat, wa ntqeddis ra d ijj n ḥajet ɣayr Arrif, d yinni tamnen bṭabiɛat lḥal tqeddasen mkur ijjen d Arebbi-nnes, mkur ijjen d ddin-nnes. Walakin ɛla lɛumum, mi xef nettafaq marra annahu wa din ra d ijj n ḥajet تستحق القداسة أكثر من الريف الوطن. في نفس السياق، lḥirak n 2016 wa yeǧǧi bu d ca n lkitab muqeddas. Wa yeǧǧi ca ihwa-d zeg ujenna. Lmaṭalib n lḥirak wa d-usint ca kitab samawi. Tɣimant, yuqeɛ xasent nniqac, yuqeɛ xasent wawar, yuqeɛ xasent tira, uwḍen ad ssasen ijj n ḥajet qqaren-as milef meṭlabi. Lakin lmilef lmeṭlabi i d-yemmasen di Arrif, din ijj lmilef lmeṭlabi yeffeɣ-d semma ɣer lɛumum, يتعلق الأمر s lmilef lmeṭlabi n Lḥusima d lmanaṭiq i ɣas d-innḍen. Yeɛni s tmaziɣt, neccin wa ɣanex ca lmilef lmeṭlabi n Nnaḍur, wa ɣanex ca lmilef lmeṭlabi, yeɛni Rrif Lawsaṭ, wa ɣanex ca lmilef lmeṭlabi n Barkan, wa ɣanex ca lmilef lmeṭlabi Izennayen, wa ɣanex ca lmilef lmeṭlabi Igeznayen, yeɛni ɣanex ijj n lmilef lmeṭlabi يخص فقط ijj n lminṭaqa di Arrif qqaren-as Lḥusima. Idan lmilef lmeṭlabi wa yessiwir ca x Arrif marra. Yeɛni tamesract ixeṣṣa ad tt-nefhem mliḥ, ad tt-nessas di ssiyaq-nnes, annahu neccin ka Irifiyen lmanaṭiq luxra ɣayr Lḥusima, dinni iwdan mettafqin g lmilef-a, dinni iwdan wa kid-s ǧin ca mettafeq. Maɣa? لأنه ملف مطلبي يخص منطقة الحسيمة. Walakin waxxa amenni, في نفس السياق، yeɛni neccin ad nessiwer x Irifiyen n Urupa, netbenna muwaqqatan lmilef lmeṭlabi, nessiwer xas, ndafeɛ xas, nenna wellah ya weddi maɣa wa ɣax itiri sbiṭar, maɣa wa ɣax tiri ljamiɛa, wa yeǧǧi bu d ca n ḥajet taɛeffant s uyenni, izzayes, yeɛni t-netbenna, ndafeɛ xas, nessiwer xas. Walakin g ijj n ssiyaq tarixi muḥedded. Wa izemmar ad iqqim, yeɛni daiman lmilef lmeṭlabi-nni d wenni, nnuqaṭ-nni d ayst-nni, manaya wa izemmar, yeɛni ad yiri, wa ɣas la lmenṭiq, la leɛqel, ولا هم يحزنون. Idan, aytmaten-nnex di Arrif, yemken ssasen-d lmilef lmeṭlabi, nusa-d semma Irifiyen n Urupa, kemmren xas. Walakin mamec nnix, في إطار ijj n xezrat أوروبية. Daiman ixeṣṣa ad nessas annahu mamec xezzaren Irifiyen n daxer ɣer Arrif, wa yeǧǧi ca amenni xezzaren Irifiyen n barra ɣer Arrif. Tannuqṭa muhimma, tsemma تستدعي منا ɣas negg ijj n icara, nix ijj ubeddi d ameẓyan. Arifi matalan, i yeǧǧan di Urupa, i tentaman ɣer mejmuɛa n dduwal urupiya, tentaman ɣer mejmuɛa n ttaqafat, tentaman ɣer mejmuɛa n lluɣat, lianna mkur ddula ɣas lluɣa-nnes, ɣas ttaqafa-nnes, mkur lluɣa, yeɛni ɣas ddiyana-nnes, ɣas ddustur-nnes, is qqaneɣ d ijj n cceɛb n Arrif di Urupa mutanawwiɛ, muxtalif. Qa necc matalan tirix g Uliman, axarres-inu wa yeǧǧi ca am urifi i yetirin di Hulanda. Arifi i yeǧǧan di Hulanda, axarres-nnes wa yeǧǧi ca am urifi i yeǧǧan di Fransa. Arifi i yeǧǧan di Fransa wa yeǧǧi ca axarres-nnes am urifi i yeǧǧan di Nurwij. Maɣa? Lianna mamec iqqar lfaylasuf lalmani Hegel: الإنسان ابن بيئته. Bnadem d mmi-s n tmurt-nnes, d mmi-s n lbiy'a, d mmi-s n lmuḥiṭ, d mmi-s n lmunax, manaya marra tcekkalent ccexṣiyya n linsan, la nefsiyan, la psychologiyan, la anthropologiyan, la, muhim, fi jamiɛ lmajalat, bnadem tcekkal-it, yeɛni lminṭaqa d tmurt i ɣa itentama. U iḍafatan ila lluɣat d winat, tamurt-a dayes ddimuqraṭiya, dayes ḥuquq linsan, dayes lḥurriyat n lferd. Yeɛni deg Urupa, ijjen bnadem ɣas lḥeqq ad igg lḥisb, ad iḥkem x yixef-nnes, yeɛni da lḥurriya d ijjen ḥajet muqeddasa, yeɛni tkeffal-as ddasatir n ddwala ɛla asas ay bnadem, la 10, la 100, la 1000, a ɣasen yiri lqanun-nsen, a ɣasen yiri nniḍam-nsen, a ɣasen tiri rxezrat-nsen, d tiwecca-nsen, d ttaṣewwur i twaran, ad nesseɛdu. Donc, danita ad nentaqel zi Urupa, ad nsafer, ad nehwa ɣa Arrif. Arrif semma كبقعة جغرافية, itɣima, yeɛni ires, ad nini taɛrabt trifect waha, u ɛad tarift qa wa teqqa wa tegg, lmalik d ijjen, ddustur d ijjen, ddin d ijjen, Arebbi d ijjen, manaya yettsaqar-aɣ-d ijjen lfikr, wa izemmar yiri am lfikr n yudan yeǧǧan di Urupa. Yeɛni ssitimex ad yiri awar-a ssiwḍex-t-id, ssitimex ad yiri yeɛni fehmem mayemmi d-qqax awar-a, bac ad fehmen aytmatnex irifiyen yeǧǧan di Arrif, wa zemma ad ggen lisqaṭ min idduran danita di Arrif, yeɛni ka qaḍiyya rifiyya, niɣ ka rxezrat irifiyen n Urupa annaha textalaf x rxezrat irifiyen yeǧǧan ɣa daxer, u ssaseɣ-d mejmuɛa n nnamadij, mejmuɛa semma n nnuqaṭ i zi itḥeddad lixtilaf-a wa. Idan neccin danita di Urupa, itɣima bnadem itamen s lḥurriya, wa zemma tqemɛed, wa zemma teḥgaḍ, wa zemma themced, wa zemma xas tferreḍ ca n ḥajet uɣir, wa zemma s-tinid ẓačč uɣir, wa zemma s-tinid ẓum uɣir, wa zemma s-tinid ɛbed uɣir, itɣima da lḥurriya lmuṭlaqa. Ɛla ɣirar matalan Arrif, itɣima d ijjen ḥajet wa din yeǧǧi lɛalaqa bilmuṭlaq jar min ituqiɛen da, yeɛni deg Urupa, d min ituqiɛen di Arrif. Idan, ad ɛeqbeɣ semma ɣer lḥirak anhezzi. Mayemmi s-qqaren lḥirak niɣ anhezzi, ad t-id-nini s trifect? Minzi itenhezza, yatajaddad, yataṭawwar. Wa tzemmad lḥirak ad t-tesbedded, ad t-tenɣeḍ. Ma yemkenc. Yataṭawwar, yuwakib lɛaṣr, yuwakib laḥdat. Yeɛni laḥdat, yeɛni ṭṭewwant, lafkar ṭṭewwant, tiri din lmustajaddat. Donc, nniɣ qqaren-as lḥirak lisabab basiṭ annahu yataḥarrak, yatajaddad wa yataṭawwar. D wa umi qqaren lḥirak. U d wa ay ḥaraka, labud ɣas tiri ijjen dinamiya mustamirra. Wa zemma ad tesbedded. S uyenni matalan xmi ntraḥ ɣer lfikr lmarksi, iwqeɛ dayes ttaṭawwur, wa yeqqim ca mamec tuɣa matalan umi d-yusa Marks. Yeɛni ka idiyulujiya, ka fikr, daiman itiri ttaṭawwur, igga manaya ɣer zzat. Idan, tsayaḍ zzaman wa laḥdat. Yeɛni lḥirak ameggaru yebda bi raxaḍ niɣ ṭaḥn ccahid Muḥsin Fikri. Waxxa. Maca, min ɣa nini neccin matalan x yinni yemmuten daxil lḥirak? Qa iwdan mmuten daxil lḥirak. Mmuten min ajl lḥirak. Iwdan-ayina, wac ad neɛtabar d ijjen nnuqṭa iḍafiya ɣer lḥirak, niɣ ad nesbedd lḥirak, ad s-nini qa lḥirak dayes 21 nuqṭa, maṭlab muqeddes yehwa-d zeg ujenna, memnuɛ a xas nessiwer? Wa d ssu'al nessitim a xas d-jawben aytmatneɣ d yessmatneɣ. Waxxa, ccuhada, qawarib lmawt. Iwdan, tuɣa iɛezzu xas liḥtilal minzi carcen di lmasirat, carcen di lḥirak, ɛawren icc-iten rebḥa. Mamec asen ɣa negg i yina? Qa yina ɣasen lɛalaqa ig lḥirak. Iwdan aqa-yen da di Urupa, inna umi qqaren lmenfiyun, wa zemmaren ad rawḥen Ɣa iɛerrif maɣa nnatiǧa n lmawaqif-nsen i ɣa yeǧǧa rubbama nisbiyan lɛalaqa ig lḥirak. Wac yina xasen nessiwer, ma wa xasen nessiwir ca. Idan lmilef lmeṭlabi tuɣa ssabab-nnes huwa d Muḥsin Fikri. ومن بين lmaṭalib-nnes التحقيق di raxat n Muḥsin Fikri, d lmuḥakama n lqatalat n Muḥsin Fikri. Idan jjteɣ xa nekc ij n ttasa'ul. Wac Ɛimad Lɛettabi wa ɣax bu rḥeqq ad neɛni lmeṭleb محاكمة قتلة عماد العتابي إلى المطالب 21؟ Wac wa ɣax bu rḥeqq? Ad nessars ttasa'ul-a wa. بين قوسين، lḥirak di Arrif ikka 7 chur. 7 أشهر isala lḥirak n Arrif. Nexs nix wa nexs, ميدانيا isala. Walakin di Uṛupa, wac nzemmar ad nini isala? Lla. Wac ɛad yedda? Naɛam. Mecḥal lmudda? 3 snin, u necc aqa-yi ɛla yaqin, awar nnix u ɛawd a t-inix, ad istamer yemken 3 snin, yemken 10 snin, yemken 20 sna. Maɛlik laṣel n lḥirak d Arrif, iri automatique xmi itraḥ laṣel itmetta lfarɛ. Idan madam lḥirak n Uṛupa wa yeǧǧi ca d lfarɛ tabiɛ i lḥirak n Arrif, yestamer. Maɣa rubbama lḥirak n Arrif d limtidad, walakin wa yeǧǧi ca d laṣel, liannahu maɛlik d laṣel iri ɣa ad immet di Arrif, automatique itmetta lḥirak di Uṛupa. Walakin cci min daɣ d-itbanan, lḥirak n Uṛupa wa yemmut ca. U lḥirak n Uṛupa ad yeqqim yedda 100 sna. Maɣa? Lianna nhar-a idwer d ij uxarreṣ, d ij lfikra, d ij lqanaɛa. Manaya itmanay lfikr ljumhuri itmanay, lfikr semma itamnen s listiqlal itmanay, lfikr irefḍen tawajud liḥtilal aɛalawi itmanay, iḥenjan imeẓyanen, timɣarin, ccabab, yenni yemɣan, iwessura, lasatida, lmuteqqafin, lmufekkirin, marra yisen idwer tbennan, yeɛni lfikra wa umi qqaren lfikr Mulay Muḥend, itamnen s tiwecca i Arrif bra ma ɣas yiri, yeɛni fus n liḥtilal, nix ca mec igga ca liḥtilal كيفما كان النوع-nnes. Waxxa. Idan ad nɛawed mayemmi neqqa awar-a, idan lḥirak tuɣa ɣas مطالب أولية، ملف أولي، قابل للتطور، قابل للنقاش، u nniɣ-d belli مطالب تخص الحسيمة وهاد المناطق المجاورة، nnix wa yeǧǧi ca kitab muqeddas, nnix wa d-ihwi ca manayenni zeg ujenna, bilɛaks, itwagg di tmurt, بل أنها tɣimant مطالب عادية. Minzi bnadem itɛicen di Uṛupa, itekka-d sbiṭar ɣas ɣa tewwaḍ, ljamiɛa ɣas ɣa tewwaḍ, rxedmet ɣas ɣa tewwaḍ, ddimuqraṭiya ɣas ɣa tewwaḍ, iteɛtabar lmilef-nni d ij lḥaǧa ṭabiɛiya. Maɣa? Lianna min itetta waydud n Arrif, tinni d lḥuquq di Uṛupa. Qa ay muwaṭin itɛic di Uṛupa, nhra ma yegga lmasira nix d lmuḍahara x sbiṭar, wenni d rḥeqq-nnes. Nhra ma teggid lmasira x rxedmet, tenni d rḥeqq-nnes. U ḥetta mara wa txeddmed, ddula tɛawan-ic. Idan mayemmi nnix أنها مطالب عادية جدا. Iwdan iǧǧan da di Uṛupa, rxezrat-nsen teggwej. Itfekka di listiqlal n Arrif, itfekka ad yaruḥ ɣa Arrif, itfekka ad issidef Arrif ɣa Uṛupa, minzi 50% Irifiyen aqa-yen tɛicen di Uṛupa ɣasen ljinsiya, teɛtabaren uṛupiyin. Qa ta nnuqṭa muhimma aṭas, ixeṣṣ ad tt-ssnen Irifiyen. Irifiyen n Uṛupa ixeṣṣ ad ssnen ij nnuqṭa. G ij lmerḥala ssiwreɣ xas, rexxuɣ ad as-d-ɛawdeɣ. أنهم nitni ttcekkalen rubbama 50% Irifiyen tɛicen di Urupa, qa teɛtabaren urupiyin. U ɣar-sen lḥeqq, necc wa t-wiriɣ bu baɛid, Arrif-nni ad yiri mustaqbalan di Urupa. Mani yeǧǧa lmuckil? Qa da mejmuɛa n dduwal urupiya ggcent, wa ɣar-sent ra d ij lɛalaqa ag Urupa. Aqa-tent di Urupa. Donc, ta taneqqiṭ-a, izemmar bnadem a xas ixdem di lmustaqbel. Qqax, madam azyen n Irifiyen aqa-yen da di Urupa, azyen nneɣni xeddmen xasen yina ɣa Arrif. Idan wa yeǧǧi ca d amxumber, wa yeǧǧi bu ca n ḥajet teqseḥ, ad trebṭed Arrif id Urupa. U ktar zi manaya qa ɣar-neɣ tnayen n tneddam, aqa-yent di Arrif, walakin yeɛni mudun urupiya. Nessawar dax Sebta d Mrič. Sebta d Mrič, tineddamin tirifiyin, walakin tirupawiyin. A nini rexxu aqa-yent sadu, yeɛni liḥtilal lisbani, naɛam. Walakin aqa-yent di Urupa, u iwdan-nsent nnisba tameqqrant d Irifiyen, yeɛni ḥetta Nnaḍur. Izemmar Nnaḍur ad t-iṭṭef uspanyu ad t-yarr ɣa Urupa, yeɛni wa yeqsiḥ ca. U iwdan iǧǧan di Mrič qa d imserman, tẓaččan, yeɛni wa din bu lmuckil n lluɣa nix n ddin. Lɛaks, qa mamec nendamej danita di Urupa, nzemmar ad nendamej ɛan ṭariq Arrif imun. Idan nnuqṭa-ya tamuhimma ixeṣṣ ad days nfekkar mustaqbalan. Muhim, nniɣ belli, bac ad nkemmel nnuqṭa-ya a yaytma, belli semma lmaṭalib-a قابلة للتطوير، قابلة للتجديد، قابلة semma للحركة. U annahu ḥetta lkutub ssamawiya i d-ihwan zi Sidi Ṛebbi, yuqeɛ-asent ttejdid. Matalan, xmi nessawar x ddiyana lmasiḥiya, ddiyana masiḥiya i d-ihwan zi Sidi Ṛebbi, dayes lɛahd lqadim, dayes lɛahd ljadid. Mayemmi ra neccin nhar-a lmilef lmeṭlabi yawa, i wa yeǧǧin ca aṣlan muqeddes, wa d-ihwi ca zeg ujenna? Mayemmi wa s-ntegg lɛahd lqadim, a s-negg lɛahd ljadid? Wa twirim bu d ij n ḥajet tsemma teṣbeḥ aṭas? Wa twirim ca nzemmar a naweḍ a negg ḥira semma lmaṭalib-a tina, ad asent-negg mamec yemsa i ddiyana lmasiḥiya, nhar umi yuqeɛ ttejdid di ddiyana lmasiḥiya armi qa din lɛahd lqadim d lɛahd ljadid. Kadalik ḥetta di ddiyana n lislam. Yemken qlil Irifiyen i yessnen din ij n lfi'a, yinni umi qqaren lquraniyun. Semma ameqqran-nsen qqaren-as Duktur Aḥmed Ṣubḥi Menṣur, mara wa ggideɣ xafi tesxarq ddakira-inu, itiri g Mirikan. Netta d wanita d wa d lmebda-nnes. Itḥawal ad ig ttejdid di lxiṭab ddini, di nnuṣuṣ ddiniya. Yeɛni wa din ra d ij lmuckil, ɛadi jiddan. Idan, ad nesbedd da. Yeɛni nnuqṭa-ya, ad tt-nkemmel danita a yaytma d yessma. Qqareɣ belli lḥirak izemmar ad iṭewwar, lḥirak izemmar ad yuya ɣer zdat, lḥirak wa yeǧǧi ca في ملك أحد, lḥirak wa t-yiri ḥedd, wa ɣas bu ṭṭabeɛ s yisem n ḥedd, lḥirak rifi jamahiri, marra nettuɛas dayes. Idan ad kemmleɣ da nnuqṭa-ya. Muhim, ttaɛaliq wa twiriɣ ca, tawmat ssitim xad yiri aqt-i da, aqt kidneɣ, l'admin, muhim, ssitim ay d-yarr ij n tebrat ɣa WhatsApp bac ad ssneɣ ad kkseɣ amnus. Minzi, mamec nniɣ rexxu, wa twiriɣ walu, wa twiriɣ bu ttaɛaliq bilmuṭlaq, wa ǧǧi bu d amnus. Muhim, tawmat, muhim, bla ma d-nini isem, tafeggayt ij n tebrat inay kurci mliḥ di WhatsApp. Muhim. Ad neɛdu OK, ṣafi, xalas, kla hwnni, good. Ad neɛdu ɣer nnuqṭa wis tnayen. Nnuqṭa wis tnayen, aytma d yessma, ad dayes nessiwer x ijjen audio yeffeɣ-d zi reḥbes, nnan yeffeɣ-d zi reḥbes, u neccin u ɣir xa namen illa yeffeɣ-d zi reḥbes, maɣa? Li'anna lwalidin-nnes tbennan-t, imeddukar-nnes tbennan-t, donc labud a xas nessiwer ɛla asas yeffeɣ-d nican zi reḥbes. Muhim, lɛunwan n lmuḍuɛ wa huwa teḥlil i tebrat nix i audio n Naṣer Zefzafi. Ṭabiɛat lḥal, ad yiri teḥlil, yeɛni ijjen qira'a teḥliliya, yeɛni caklan wa maḍmuna, fi iṭar, بطبيعة الحال، الاحترام، في إطار الوقار، في إطار semma, yeɛni a neqqim nuɛra di laxlaq-nnex. OK, ṣafi, mliḥ. Muhim, ad nebda lmuḍuɛ, ay aytma d yessma. Lmuḍuɛ negga-s lɛunwan teḥlil tabrat n Naṣer. Ssitimex aytma d yessma ad sḥessen i nnuqṭa-ya marra, xmi s ɣa kemmrex, ataf zemman ad ntaqden, nix ad ɣzan Yuba-ya wac ihjem-d, wac yenna kalam saqiṭ, wac yenna kalam faḥic, walakin qber ma tessizwam lḥukm, rajat, kucta ij muzyin saɛat nix 25 minut, ar d ɣa nessiwer a tawmat d aytmatnex d yessmatnex. Muhim, ccakl n rrisala. Min teɛna tebrat-a, netta d ij l'audio, wa yeǧǧi ca d tabrat am tin nneɣni, lmudda-nnes saɛat u 26, sejjlen-t-id ɛan ṭariq lhatif lmeḥmul. Twasejjel-d s tilifun ufus. L'audio-ya wa tuɣa-t biddarija lmeɣribiya, yeɛni s tɣarbect i s neqqar s tmaziɣt. Ad nḥellel ccakl n tebrat, nix n audio. Lmuɛṭa lawel, yetraɣa-d, mamec nnix, ɛan ṭariq lhatif lmeḥmul, portable, fi nefs lweqt, yeqqar di l'audio-nni belli idarat ssujun wa d ax-tsemmeḥ ca ad nettaṣel. Lmuɛṭa ttani, yessiwer-d s ddarija. Danita neṭreḥ ssu'al, umi yetwejjah l'audio-ya? Wac irifiyen? Mara irifiyen, irifiyen wa ssiwiren bu tɣarbect, ssawaren tarifect. Ṭabiɛat lḥal, awar-nnex dayes cwayt n taɛrabt, walakin itɣima d tarifect. Lmuɛṭa ttalit, itɣima d ijjen tasa'ul, kayfa yuɛqal i yijjen ccexṣ am Naṣer Zefzafi, ɣas tta'tir, ad as-itwasmeḥ ad issufeɣ l'audio dayes saɛat u neṣ? Nec ɣari lɛalaqa ig waṭas n aytmatnex lmuxtaṭafin i d-yeffɣen zi reḥbes, ca yuyuɛ-d ca qeddin ɛad di Arrif, nnan-ayi bac ad traɣid i ḥedd ɣa barra i lɛa'ila, xaṣṣatan ɣa Urupa, nix semma ɣa barra i Arrif, nix di Lmeɣrib, labud ixeṣṣ-ac lmuwafaqa n lidara. Wa tekc d isem n wenni umi ɣa traɣid, d nnumru-nnes. Mara da ḥedd ikka reḥbes, mara buqax a yini qa tbuqaḍ a tawmat Yuba. Donc, ljawab x ttasa'ul-a, rmexzen wa isemmeḥ ca i ca n ḥajet ad teffeɣ zi reḥbes, mara itwara a xas tcekkel ca n lxaṭar. Mermi rmexzen ad ijj ca n ḥajet ad teffeɣ zi reḥbes, illa mara rḥajet-nni ad texdem lmaṣaliḥ n rmexzen. U iḍafatan ila lmaṣaliḥ, ca n ḥajet ad tewwet Arifi s Urifi, yeɛni ad tejj Irifiyen ad tmenɣan ig waya uya. Nessiwer x ma huwa cakli, rxu ejjet-aneɣ ad nḥellel lmeḍmun n audio. Awwalan, yebda awar-nnes anna di Lmeɣrib wa din bu aḥzab siyasiya, u belli marra ssuluṭ aqa-yent deg ufus n Muḥemmed d wenni netta. Waḥid. Wis tnayen, yessiwer x lḥiṣar lmeḍrub ɛan Rrif, issas-d nnamudaj n ttehjir lmumenhej. Talitan, yessiwer x ttaɛdib umi yetɛerreḍ, nnuɛ n ttaɛdib umi yetɛerreḍ fi sujun الاحتلال العلوي. رابعا، تقدم، يعني يقدم ijjen ccukr لهيئة الدفاع، بين قوسين، yenni umi qqan lmuḥamiyin. خامسا، يتأكد للمرة الثانية تمسكه بإسقاط الجنسية وخلع رابط البيعة. يتأكد للمرة الثانية. إذن إلى حدود اللحظة، manaya marra كلام عام موجه إلى الجميع. Issawar-d ɣer lmuḥamiyin, imeɣrabiyen, aḥzab, irifiyen, wanita كلام عام. Rxu ad nḥedded mani i d-iwejjeh awar irifiyen ijumhuriyen. U d wa i d aneɣ-itehtemman, d wa d aneɣ-ihemmen neccin. Muhim, yuqeɛ xasen lhujum بطريقة غير مفهومة، بطريقة غريبة. U din iwdan, mara teẓrim di lFacebook, yuqeɛ tasa'ul wac nican audio-nni n Naṣer. Din yenni qqan-ac lla, din yenni qqan-ac aqa zewwaren-as-d awar, kur ijjen min yeqqa. بحكم أنه din مجموعة من المصطلحات ɛemmas wa tent-isteɛmel Naṣer. مهم، من بين الكلمات التي أثارت الكثير من المداد. Yuqeɛ xas nniqac d ameqqran di lFacebook, yeɛni yuqeɛ xas tilifunat ar wina. مثلا، الشرذمة المنافقة، البلطجية، العملاء، المرتزقة، حمالة الحطب، الخونة، الكلاب الضالة، الخبثاء، الحثالة، الفرقة الباغية، والصعلوك، النخ النخ. الذي كان يرفع العلم المغربي، ikessi aẓru, itḥejjar di frontière, u itazzer awani lmuxabarat. Danita awar muwejjah i Yuba, i nec. Belli Yuba iqqa Lmeɣrib, lmuhim, netta inna ṣṣeɛluk nnex nnex. Nnuqṭa-ya ssiwrex dayes, ggiɣ dayes lḥelqa n ha umi d-arrix wenni umi qqan Lxalid Lbekkari, amxazni-nni, ssifeɣ dayes, weḍḍḥeɣ dayes nnuqṭa-ya, Lmeɣrib nnex, li'anna yus-d g ijjen ssiyaq muḥeddad, tarixi wa juɣrafi, tuɣa nteffeɣ ig الحركة الأمازيغية، الحركة الأمازيغية من بين المبادئ nnes هو الدفاع عن المغرب d Maziɣ. Lmuhim, manaya nessiwer xas, la yahum ad as-d-nɛawed. Jjt-aneɣ ad nesseqsa awar-a, mayemmi i d-yeffeɣ? U jjt-aneɣ ad nweḍḍeḥ i tawmat belli aṭas n yiwaren wa ǧǧin ca ṣaḥiḥ. Aṭas n yiwaren tuɣa-ten d lɣalaṭ. Yeɛni wenni s-issiwḍen awar-awa, isxarreq xas. U yetḥemmal ij lqisṭ min lmes'uliya. U qa neggad ɣa wenni i s-issiwḍen ixarriqen a xas nessiwer. Awwalan, Naṣer yeqqa di l'audio أننا صرنا نقول عوض تقرير المصير إسقاط ناصر. Danita neṭreḥ ssu'al, mani itwanna wawar-a? Wi t-yennan? Nzemmar a nesseqsa u men ḥeqqna a nesseqsa, madam d neccin i ǧǧa d lmustehdafin. Wis tnayen, yeqqa belli ijumhuriyen netta tterxis muwazi i lmasira n 16 zi 2 2019 di Bruxelles. Wanita wa yeǧǧi ca ṣaḥiḥ. U din vidyawat-nneɣ tt'akkaden awar-inu, neccin wa nruḥ ca ɣer lmasira aṣlan, mamec ɣa tegged ad tettaɛed tterxis, u tuɣa din ij n tterxis, ljumhuriyin udfen i yiyudan nneɣni i yettaɛen tterxis, u neccin nerfeḍ lmasira-nni لسبب واحد، nix لسببين. أولا، شعار lmasira nugi xas. ثانيا، iwdan itbennan lmasira-nni tuɣa ɣasen lɛalaqa ik Farid Ulad Lḥsen. Nenna-t-id xdenni, a t-id-nini nhar-a, ad as-nɛawed tiwecca. U ḥetta lmasira n 26 di Paris, maɛlik itwanna ɣa t-ggen fran nix d fran, iri nec wa ḥeṭṭaɣ ca. Walakin umi lmasira imarra irifiyen, stajbex nnida n Arif biḥukm nec d Arifi. Tlata, yeqqa belli nruḥ ɣer lmasira kabalṭajiya. U yewqeɛ ttecbih ig lbalṭajiya n Nnaḍur, wa ssineɣ ca ما المقصود ببلطجية الناظور. Wac yinni tuɣa ixeṣṣen a t-yenɣ di Nnaḍur, wac yinni tuɣa ihekkan ɣa winat ɣa frontière, ṣṣaraḥa wa fhimeɣ ca mani lmeqṣud annahu ggin lbalṭajiya, nefs lbalṭaja itwaggen di Nnaḍur. U mayemmi Nnaḍur بالضبط. رابعا، belli yeqqa belli فرنسا تواطأت maɣa, لأن tekca-aneɣ tterxis ttani. Walakin tidet teqqa belli d yinneɣni i ggisin, yeɛni lmasira الرخصة الثانية. Tawmat Muḥemmed Awaryac tameddit igg-d live, aṭas irifiyen i t-iẓrin, u ssitimeɣ ad tɛeqbem ad tẓam, yessas-d manayenni bitafṣil. Mam yenha u min nedfeɛ. Yessas-d imaylat ig lbulis, min d as-d-nnan, tilifun, araɣi, yeɛni ay ḥaja yegg-it Muḥemmed Awaryac, yessas-it-id. U yessas-d بالدليل القاطع أن الطرف الآخر d nitni i yettan tterxis ttani, wa ǧi bu d ijumhuriyen. Yeɛni s tmaziɣt, danita لا نلوم ناصر. Naṣer wenni i s-issiwren s tilifun zi Spanya, qa neggad ɣas, d netta i s-innan axarriq-a. Naṣer wa izemmar ad issen ta, logique wa izemmar ad t-issen. U iwdan ffɣen kidneɣ di lmasira wa t-ssinen, فما بالك ad t-issen ijjen aqed di lḥebs. Idan wenni s-innan i Naṣer qa ljumhuriyin d nitni i yettan rruxṣa tameggarut nix wis tnayen, ixeṣṣ ad itḥemmel lmes'uliya. Wis rebɛa teɛdu, wis xemsa. Yeqqa belli الغياب التام i lbulis n Fransa. Netta ka wa izemmar ad iẓer manaya. Idan wi s-t-innan? لأن neccin iḥḍan di lmasira, qa lbulis ɣa zzat, lbulis ɣa uɣezdis, lbulis ɣa deffar, imuṭuren, ṭumubilat, ḥedd igga xiḍan. Idan mamec as ɣa negg a s-yini bnadem qa wa iḥḍar bu lbulis? Idan wenni s-yukcin lexbar-a يتحمل المسؤولية. إذن ردة الفعل n Naṣer كان عليه ad it'ekked qbel ma ad iḥkem. U tsemma ردة فعل اندفاعية تشبه إلى حد بعيد، مثلا، nhar umi yuweḍ lḥirak, tsemma Ad hejmen x Rabiɛ, Cakir Lmexruṭ, Murtaḍa Iɛemracen, nefs lqaleb itwaggas. Ttaḥen ɣas, xariqen xas, ittiqqaten. Yeɛni, يوضع في فخ المخابرات. وهم iwdan-a meɛrufin, zzaysen remqeddem n dinhax. وكذلك yuḍa g ijjen lfex n ijjen bnadem, netta zi Spanya, qa yekkar ittaweḍ i ṭṭiyara, d netta i d as-yessiwḍen kulci. U wanita ɣas ɛalaqa mubacira g remqeddem n dinhax. U tuɣa din ijjen semma irifiyen, tuɣa mliḥ, tuɣa negga ijjen lfariq d arifi mutakamil, yewweḍ ɣer lberlaman, yesgaɛden-as ɣer nnihaya, iwdan-nnes Allah iɛemmerha selɛa, iwdan mes'ulin, iwdan jiddiyin, iwdan semma xeddmen s wur-nsen, txessen Arrif, wanita ixaweḍ-iten ɣer daxer. Wa manaya qqaɣ-asen ixeṣṣa ad ntabhen قبل فوات الأوان. U aǧi-nna di lFacebook, ẓriɣ ijjen tedwina n ijjen lmuxtaṭaf sabiq, yenna belli qa lmejmuɛa-ya qa yuqeɛ-as linciqaq. Idan nniɣ-awem deg ijjen live yeɛdun belli remqeddem n dinhax, lhadaf-nnes huwa mnuɛ irifiyen ad saqan ca n lmejmuɛa, niɣ ca n ttenḍim, niɣ ca n ljemɛiyya. Ixeṣṣa ad t-yaẓ. Ɣza wi d asen-issek, ixaweḍ-iten dini, yegga-asen lmacakil, nhar-a qa nnuɣen. Walakin, nca qa-yi ɛla yaqin, illa dinni iwdan di lmejmuɛa-ya, iwdan umnen s Arrif, txessen Arrif s wur, nec qqaɣ-asen, neccin aqa-nex akidwem, stamerret, walakin farnet iwdan-a. Bac ad tuyuɛem ɣer zdat. Waǧi bu ticceɣ-awem d l'awamir. Waǧi bu qqaɣ-awem min ɣa teggem. Walakin nnaṣiḥa, zeg ijjen bnadem, itxes-ik nni u tɛizzem xas. U bnadem-a wa, itqeddam ixef-nnes الناطق الرسمي باسم الحراك di Uṛupa. Sḥas. Bnadem-a wa d netta i d-issasen awwel cexṣ ad issas l'audio n Naṣer. Yeɛni wa yeǧǧi ca normal. Wa yeǧǧi ca ɛadi. Ccexṣ-a wa d netta i d-issasen audio n Naṣer, ṣudfa. U yegged belli l'audio-nni qa iqess-it-id di Maɛṣam, isresq-it. Maɣa? Bac ad kksen ttuhma belli qa ɣasen tilifun di reḥbes. Qa bnadem wa iteṭṭeḍ bu ufus-nnes. U mi tuɣa ɣax 3 snin, tuɣa nteṭṭeḍ fus. Rexxu wa tenteṭṭeḍ ca. U teffeɣ-d aǧi-nna lmendubiya n ssujun, teqqa بأن مندوبية السجون تعفي المدير السجن رأس الماء x ttesribat. Semma, qa manay-nni yeffeɣ-d bra rexbar-nsen. Neccin wa nteṭṭeḍ bu ufus. Neccin ɣax cwayt n leɛqer, ntfekka, ntwara. Waxxa. Ata ar ass-a wa, aytma, di liqa, ijj liqa yuqeɛ di Andalusiya, kkan-d rebɛaḍ irifiyen, nnan-as Farid Ulad Leḥsen d Jamal Lkettabi wa kix-ḥeṭṭan ca, qa-yin mecbuhin. Ikka-d wa idafeɛ xasen. U inna-s wellah ma ḥḍan-yin d irifiyen. Idan, madam idafeɛ x Farid, idan qa ɣas kids lɛalaqa, yestafad kids wa. U bnadem-a wa ɣas ijjen lɛalaqa nneɣni min teɛna. Ig ijjen ccexṣ zi Mursiya qqaren-as Racid, akbar amxazni di Andalus. Ṣṣaraḥa, wa fhimex mayemmi imeɣrabiyen issawaren s yisem n Arrif. Nhar-nni lmasira n 26, d ameɣrabi wenni umi qqaren Ḥasan igga lmasira, ḍfaren-t irifiyen awan-asen. Wanita d ameɣrabi issawar, qa wanita wa yeǧǧi ca d arifi. Ixreq di Lḥusima, walakin baba-s d aɣaḍi. Bac ad niri waḍḥin, baba-s d ameɣrabi. Yeɛni irifiyen tejjan rbarani issawar xasen. U bac ad aẓmex ijj lqaws, nhar-a di laṣwat, qqaren-as ixeṣṣ Ayub ad iffeɣ zi lḥirak. Ɣza mani tewweḍ lwaqaḥa zi rebɛaḍ n yiwdan. U zzaysen iwdan tuɣa ntɣir d imeddukar-nnex. Ffɣen-d nhar-a, qqaren-as aḥqaq ixeṣṣ Ayub d Ɛaziz, d win, d win, ixeṣṣ ad sbedden lḥirak. Wa lḥirak neccin i t-iṣenɛen. Wa lḥirak neccin i t-iggin da. Wa dayes neqqim ar ɣa nemmet. Yeɛni bac ad tiri mliḥ di reɛqer-nwem. Idan, nniɣ, كيف يعقل iwdan-a d imeɣrabiyen, d iɣabiyen ssawaren x Arrif, u tawmat-nneɣ sa ittiqqa-ten? Mayemmi wa da ittiqqi nec d uma-s? Qa nec wa xas d-ssufuɣeɣ x Burɣec. Qa nec wa d-znuziɣ ca. Qa nec xas dafɛeɣ x lḥayat-nnes tmun, mamec ndafeɛ x marra lmuxtaṭafin. Wa nec wa ɣari ra d ij lxelfiya. Wa nec wa ɣari ra d ij lḥiqd. Wa nec wa ɣari ra d ij lkurh i bnadem-a wa. Wa nteḥtaram-it, ntweqqar-it, amec nteḥtaram jamiɛ lmuxtaṭafin. Walakin mayemmi wa din bu liḥtiram mutabadal? Mayemmi wa din bu ṣṣidq lmutabadal? Mayemmi wa din bu ttiqa lmutabadala? Mayemmi wa din bu lḥubb lmutabadal? Mayemmi? Lianna yudef-d ij n lxain, yudef-d ij umxazni di rwesṭ, ismenɣay-aɣ, iggi aytmatneɣ di reḥbusat. Walakin ttarix ad yida kurci. Muhim. U ccexṣ-a wa, ay aytma, bac ad awem-d-nfekka, g ij n lmerḥala, issas-d di lfacebook-nnes belli ij uḥenji qqaren-as Ayman Qaṣir zeg Mzur تعرض للاغتصاب di kumisarya. Ma tɛeqrem x wawar-a, ma ad awem-d-fekkaɣ. Bnadem-a wa, ca ɛam u neṣṣ qber, yenna belli ddarak n Yemzur qa ɣtaṣben ij uḥenji d ameẓyan, qqaren-as Ayman. Nec ffɣeɣ di live xdenni, ttaɣ zzayes ttewḍiḥ, wa d ay-d-yari ɣa nhar-a. U mayemmi yenna awar-a? Minzi Lyazami tuɣa idda di Urupa, itwaṭreḥ-d xas annahu kenniw teɣtaṣabem iwdan. Sḥess mliḥ i lleɛbat. Nnan-as qa kenniw teɣtaṣabem lmuxtaṭafin di reḥbes. Yara xas Lyazami, yenna-s mama aḥenji-nni umi qqaren Ayman. Yeɛni Ayman-nni d ixariqen, yeɛni tid licaɛa, bac a zzayes idafeɛ Lyazami x yixef-nnes. Yeɛni lleɛba-ya ta tuɣa mexduma, wanita mecbuh. Aṭas n aytma, awar ad awem-qqaɣ ammu, nec itwanna-yi-d zi Spanya ktar zi xemsa setta n yiwdan i k-id-issiwren zi Spanya, qqaren-ay a Ayuba-nneɣ, ḥḍa ixef-nnec zeg wenni. U nec bnadem-a wa, ruḥeɣ ij uma ɣa ij n tawmat zi lmejmuɛa-nni ɣ d-ssiwreɣ rexxu, nniɣ-as a tawmat ḥḍa ixef-nnec zeg wenni. Wa ɣari isri ca. Wa inna-s Yuba yetxewwan. U nhar-a tḥemmaleɣ-as lmes'uliya. Rexxu mi nessiwer x ccakl d lmeḍmun, jjt-ay nec rexxu ad ggeɣ ij n lqira'a mutawaḍiɛa, ssabab i zi d-teffeɣ, ma lhadaf n ufuɣ-a n l'audio, mayemmi rmexzen issufeɣ-d l'audio-ya berweqt-a biḍḍebṭ. Ad awem-iniɣ lqira'a-inu lmutawaḍiɛa. Rmexzen, liḥtilal, yarezzu ad iwejjeh ṣṣiraɛ-nneɣ i ɣaneɣ neccin kajumhuriyin uṛuppiyin ig Muḥemmed Ɛalawi, yarezzu ad t-iwejjeh, ad t-yarr ɣa aytmatneɣ lmuxtaṭafin. Xaṣṣatan, yarezzu ad isaqqeɛ ij n ṣṣiraɛ jar neccin d Naṣer. Maɣa? Minzi liḥtilal issecmeḍ marra tiwriqin-nnes. S taɛrabt qqaren-as استنفد كل أوراقه. Qa issufeɣ-d lɛa'ilat, issufeɣ-d semma tibratin zi Den Haag, issufeɣ-d semma baɛḍ lmuxtaṭafin, issufeɣ-d llaji'in, issufeɣ-d timɣarin hejment-id xaneɣ, issufeɣ-d, wa jjin min wa d-ssufɣen. Bac ad aɣ-arẓen, bac ad aɣ-kksen, walakin Sidi Ṛebbi lɛalamin, madam neccin numen, madam min ntegg, ntegg-it s lqanaɛa-nneɣ, ntegg-it s wur-nneɣ, ntegg-it fi sabilillah, wa din ḥedd izemma ad aneɣ-yesbedd. مهما علا شأنه. Maɣa? لأننا qa-neɣ على الطريق الصحيح. Idan, Rmexzen ikemmer marra tiwriqin-nnes, ad iltaja ɣa axir waraqa. Min teɛna axir waraqa? Huwa ad issufeɣ ij umatnex n teḥtaramit, a xaneɣ-d-yehjem. Idan, nniɣ, itwara rmexzen belli التيار الجمهوري في semma ttaṣaɛud. Iwdan marra duren d ijumhuriyen. Iwdan marra qqan-ac wa d necc di ddula-nni min, yeɛni rmexzen yennuɣ, yennuɣ, yennuɣ. Qa wa izemmar ad yas ɣa Urupa, yawi ɣa reḥbes irifiyen. Wa qa nniɣ-ac ij lḥel wa ad yas a c-ineɣ wa. Bra nneɣni wa din iǧǧi lḥel wis tnayen. Lakin neccin, tawriqt-a i zi yazzu liḥtilal ad aneɣ-yessecmeḍ, ixeṣṣa ad t-nessecmeḍ netta. Ḥetta aytmaten-nneɣ di reḥbes wa nessecmiḍ ca. Ad neɛtabar ḍaḥaya. Idan, u ad nkemmer amenɣi-nneɣ, wa t-ntwejjih ca ɣa aytmaten-nneɣ di reḥbes. Ad t-nwejjeh, mani ten-tuɣa ad t-ntwejjeh daiman ɣa liḥtilal aɛalawi. Qa tawmat Naṣer, Jellul, Ablaq, Ḥasan Ṭelluḥ, yeɛni Ḥasan, Barba, Jamal Ṭelluḥ, wa, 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 wa. Yina nɛaya amezwaru, min nenna? Kenniw teqqam-asen lmuɛtaqalin. Neccin wa sen-netriɣi ca lmuɛtaqalin. Neccin neqqar-asen rraha'in. Mayemmi sen-neqqar rraha'in? Mayemmi? Tɣir-awem d ibuhariyen i neǧǧa? Tɣir-awem wa ntiri-as lmusṭalaḥat? La. Neqqar-asen rraha'in li'anna umi qqan rrahina. Rrahina huwa ad tmenɛed ijjen zi lɛaduw-nnec, tmenɛed-t ɣa-c, tsawamed zzay-s. Teqqad-as kcayt-a niɣ a c-nɣeɣ. Niɣ a c-nɣeɣ wa. Ani cwayt da niɣ a t-nɣeɣ. Yeɛni tsawamed. D wa umi qqan rrahina. U d wa d ssabab i ɣ-ijjen neccin ad nsemma imeḥbas irifiyen iǧǧan ɣa liḥtilal aɛalawi ɛala xalfiyat lḥirak birraha'in wal asra lisababin basiṭ, annahum nessen illa ɣa nesteɣl liḥtilal aɛalawi, ad aneɣ-itsawem zzay-sen, ad aneɣ-d-ihjem zzay-sen, ad nesteɣl kunṭra-nneɣ, s uyenni i nenna nɛaya amezwaru, qa aytmaten-nneɣ ayina qqan-asen rraha'in. Waxxa. Tanita tamezwarut, lqira'a wis tnayen. Lqira'a ttaniya wal xaṭira tanita i ɣa yejjen irifiyen, mayemmi d awem-nniɣ aǧinna, ḍfat kidi awar ar aneggaru. Uca ad ḥekmem. Ssabab ttani, niɣ nnuqṭa ttaniya, anna l'audio-ya wa yus-d mubacaratan awan lfeḍḥ alladi taɛarraḍa lahu rmqeddem n dinax. Ɣar rmqeddem n dinax yuqeɛ xas ijjen, semma ijjen lhujum, itwafḍeḥ s ddalil w lḥujja. Yus-d l'audio-ya bac a xas idafeɛ. U lɣarib annahu iwdan i d-issiwren x Farid Ulad Leḥsen, zzay-sen nnucaṭa d lmuxtaṭafin, ntaf di l'audio-ya, g ijjen lmeqṭeɛ ay aytma, iqqar-as lxawana n Miramar: غادي نخرج عند جد باباكم. Min ɛnan lxawana-ya n Miramar? Wa d ssu'al, jawbet xas kenniw, necc wa ssineɣ. Idan ad nkemmer lmewḍuɛ bac ad neɛdu ɣa aytmatneɣ. Yeɛni rrisala-ya ta yestafed zzay-s yinni umi qqaren lxuzumacuqiyin d rmexzen. D yina yestafden zi tebrat-a. والخاسر الأكبر, zemmaɣ ad iniɣ d Naṣer s imant-nnes. Maɣar? Li'anna ljumhuriyin d yinni i ideɛmen Naṣer zi nhar amezwaru. U bac ad nessiwer x jaizat Sakharov, qa l'aɣlabiya-nsen jumhuriyin. U ljumhuriyin tuɣa-ten di Arrif qber i lḥirak, aqa-yen, yeɛni ḥetta di Urupa qber i lḥirak, ad qqimen baɛd lḥirak. Idan, tawmat-nnex, aytmaten-nnex iǧǧan di reḥbes, mamec nnix rexxu, d rraha'in. Waxxa. Neccin xasen ndafeɛ, hejmen-d xanex, nnan-d xanex war ɛeffan, neccin wa xasen neqqa bu war ɛeffan, a xasen ndafeɛ, ar d ɣa ffɣen a ɣasen tiri tirelli-nsen. Xmi d ɣa ffɣen zi reḥbes marra yisen, ad awḥen ɣa Lḥusima nix ɣa Nnaḍur nix ɣa lmanatiq, ad msaman ɣa lmanatiq i ɣa ten-taman, xdenni a sen-nini: tudart-nwem, xedmem dayes min ixsen. Texsem ad testabrem x ubrid n Arrif, aqa-t. Texsem ad teḍfam abrid n Ilyas Lɛumari d Ben Cemmas d Lḥemmuti, aqa-t. Muhim, qber ma ad kemmrex, ij n nnuqṭa ǧina tuɣa ssawareɣ tsemma waḥid, tnayen, tlata, rebɛa, xemsa. Ij n nnuqṭa wis setta, yeqqa tawmat n ass-a, yessawar-d ɣari nec 90 di 100, belli nec wa sqenɛex ḥetta lɛa'ila-inu ad ffɣen di lḥirak. Mamec yegga yessen Naṣa belli nec wa sqenɛex bu lɛa'ila-inu wa teffɣen bu di lḥirak? Mamec mara nnix aṭas i familya-inu teffɣen di lḥirak u d iḥirakiyen? Mamec dinni lbelṭajiya d lmuxabarat d lmexzen? Idan waca tɛayaḍ bnadem li'annahu uma-s nix d učma-s wa yumin s lḥirak? Donc da a s-kcex ssu'al i tawmat Naṣa, qqaɣ-as mamec temsa cek wa tesqenɛed ca ṭariq-nwem i yeǧǧan, yeɛni di lḥizb lPAM? Aqa-t nhar-a d fus afusi n Lḥemmuti qa ssujaden-t-id Iwarfayen u Buḥeddu ɛicin. Wa d ssu'al. Qber ma ad kemmrex, ay tejjem ad awem-inix ij n wawar. Di live-nni iɛdan, nhar n 18 zi 10, nniɣ-awem a Irifiyen, nhar mi d-ssiwrex Farid Ulad Leḥsen, nniɣ-awem a Irifiyen, rajat ad iffeɣ l'audio zi reḥbes ithejjam x Yuba. Ma tɛeqrem, ma wa teɛqirem. Wa teɛqirem ca minzi tettum deɣya, walakin ad awem-sfekkax. Sḥesset mliḥ. 18 zi 10. Ɛeqret x wawar. Aqa da tbarek Allah, 2000 n iwdan. 1000 di Facebook, 1000 di YouTube. 2000 n iwdan i tfarrujen. Rajat ad iffeɣ lbayan, ad ihjem x Yuba s yisem n Naṣer Zefzafi. Ɛeqret x wawar-a وتذكروه. Ad iffeɣ lbayan, a xafi d-ihjem, li'anna min qqaɣ ammu xaṭir. Ixeṣṣ ad t-sbedden minzi mma. Walakin nec wa zemmaɣ ad ayi-sbedden. Wa din ḥedd di lɛalam izemmar ad ayi-sbedd, ad inix كلمة حق, walaw ɣa qqimex weḥdi s nji lkura l'arḍiya. Ɛeqret x wawar-a, qqaɣ ad iffeɣ lbayan, nix d audio, nix d live, x Yuba, umi d-ssarsex nnuqṭa-ya. Li'annahu Farid Ulad Leḥsen ɛad wa tkemmer ca lmuhimma-nnes ig lmuxabarat lmeɣribiya, ixeṣṣa labud ad as-kemmren, walaw iqtaḍa lḥal ad ssufɣen bnadem zi reḥbes ad igg live, a xafi d-ihjem. Ma d ɛni xca n wawar ma ccfa. Ma nessiwer ma nesqa. Ay Irifiyen. A Tirifiyin. Ma nessiwer ma nesqa. Ma nniɣ-awem-t, ma d awem-t-nniɣ ca. Qa Yuba wa yeǧǧi ca d aseḥḥar. Qa Yuba wa yeǧǧi bu d akezzan. Qa Yuba d ij linsan yuḥellil lmuɛṭayat i yetwara. Wac min d awem-nniɣ? Ad iffeɣ Naṣaṣ audio a xafi d-ihjem. Wac ṣaḥiḥ ma d lɣalaṭ? A Irifiyen, a Tirifiyin, sxedmet leɛqel-nwem, sxedmet tijumma di lḥayat-nwem. Wa sxedmet, wa tḥeccen xawem, wa tbuṣan xawem, wa manayenni marra zi lmuxabarat, wa manayenni marra n Farid Ulad Leḥsen, wa Irifiyen, wa faqet a ṣaḥbi, faqet, qa nuḥer. Lmuhim. Lmuhim. Ḥekmet nnit wa necqa ad sqax. Lmuhim, akid irin ij n tlata n aytma. Ṣṣaraḥa, iqseḥ a ntwariɣ, minzi wa twiriɣ bu tira, waxxa tura ma yid wa d-itbin ca. S uyenni, ad sgeɛdex ij n tawmat, qa twariɣ taqeṭɛit di genni s nnej, tawmat Ḥusam qa twariɣ cek, مع الأسف, ɣa nniɣ-d Ḥusam inḍu. Lmuhim, s min ɣa negg ay aytma, ad ffɣex ad ɛeqbex minzi wa ɣari ra d ij n lḥel. Illa mara sseknayen nitni. Lmuhim, kidi ij n tawmat zi Xiruna, mara aqc dinni sekkay-d cek, minzi nec wa zemmax a c-twariɣ. Waxxa ggix lmuḥawala, taraja. Lmuhim, wa iɛedder ca, labud ixeṣṣ-iyi ad sbeddex, ad ɛeqbex. Nniɣ illa mara issekkay-d netta invitation. Tawmat Milud, mara aqc da sekkay-d cek, mara walu taf labud ad neffeɣ. Tuɣa nɛezzu semma ad nesri wawar-nnec marra g waṭas aynax, walakin mara wa yectib, wa yectib. Lmuhim, qa bdiɣ-d s tawmat Ḥusam. Tawmat Ḥusam, ssekkeɣ-ac-d. Minzi maḥen-d aṭas n yiwdan, ssitimeɣ ad teggeḍ accept. Lmuhim, qa ixeṣṣ labud ad ffɣex ad ɛeqbex. Ssitimeɣ zeg aytmatneɣ a kiɣ d-ɛeqben. Waxxa wa d-ɛqiben aṭas, ad ɛeqben abeɛdana. Aytmatneɣ di YouTube qa qqim ddin wa mani ɣa traḥem. Labud ad ffɣex zi lFacebook bac ad ɛeqbex. Ssitimeɣ a kiɣ d-tɛeqbem mubacaratan xmi d ɣa ɛeqbex. Ad qadaw. Lmuhim, aytmaten-nneɣ di YouTube. Lmuhim, akka ad neɛqeb rexxu, akka ikwansa tilifun ibluka, ixeṣṣ ad ssaɣeɣ. Lmuhim, akka ssaɣeɣ, ad ɛeqbeɣ rexxu fi daqiqa, kid-neɣ ijjen trata n aytmaten-nneɣ. Nessitim aki teqqimem ad tesrem min ɣa yinin, rubbama ɣasen ca n rra'y nneɣni, rubbama ɣasen ca n lqira'a nneɣni, rubbama wa kidi ttifiqan, yemken akidi ttafqan, yemken ad d-anin ca n liḍafa, s uyenni qqareɣ-awem, qqimet akid-neɣ, bac ad nser min itewqiɛen, mara rmexzen iɛezzu ad ineɣ lḥirak, mara rmexzen iɛezzu ad ineɣ irifiyen, mara rmexzen iɛezzu a x-issemneɣ ig waya uya, wa d asen-tic bu lfurṣa a x-issemneɣ, aytmaten-nneɣ di reḥbas tɣiman d aytmaten-nneɣ, inni ǧǧan di barra tɣiman d aytmaten-nneɣ. Lmuhim, jdem anaya i zemmaɣ ad awem-iniɣ, ad aẓmeɣ rexxu direct mara yexdem, qa ffɣeɣ s kurci, belleɛɣ s kurci bac ɣari dayes muckil. Lmuhim, qa da Facebook. Ammu. Walu. Walu, yugi ad yexdem, maɛa l'asaf. Yugi ad yexdem. Ay, bla bctin dictin. Walu, yugi. Dommage, walu. Walu. سبحان الله العظيم. Lmuhim, ɣari ij lḥel nneɣni aytma. Ad ḥawleɣ, ǧas qqan ad beddleɣ ḥetta winat. Lmuhim, ad belleɛeɣ ḥetta YouTube, ad beddleɣ tilifun, ad xzareɣ rubbama lmuckil blukana-yi Facebook di tilifun-nni.